excusa. Lo que pasa es que es usted el que no quiere bailar conmigo. Cuando vuelva no voy a conocer. ¿Se marcha? Sí, pero aunque yo esté lejos de aquí, sabré todo lo que haces. De modo que tienes que portarte muy bien. ¿Me lo prometes? Sí, señor. Seré una niña buena. A ti te gusta. Usted siempre me trata como si fuera un tío. Ya tengo 16 años. Ahora mismo cualquier señor de los que hay aquí estaría encantado de bailar conmigo. Estoy seguro. Me estarán envidiando todos y especialmente tú a mí.